Dua na cauravou, e dua na icaka lotu tiko yani ena nodratou vale ena yakavi ni siga nikua. Au kila ni keda lako mai na tamana levu, sususu mai na koro ena yakavi ni siga edai, e vou na praise the Lord, e vou na vaka hallelujah, e vou na vaka emeni ena yakavi ni siga nikua. Gauna eratou dau lotu kina, au dau dabe tu ga na suriji, na ka ni, na simede ni valailai tiko i muri. Au dau dabe tu ga i kea. Sega vakadua ni dau lako mai ena yakavi ni siga nikua. Dua na yakavi caka lotu oti na cauravou oqo, qai curu yani i tuba raici au, qai wasei Jisu vei au. Na gauna sa veiwasei kina vei au, sa malele kina na yaloqu. Siga ya au solia kina noqu bula vua na Gone Turaga o Jisu ena yakavi ni siga nidai. Sa qai veisureti o koya e so na cauravou era keba tu ena valenilotu na State Theatre mai na ikatolu. Au sa mani tatau vua na tuakaqu, au mani lako ena yakavi ni siga nikua. Ia, rogoca turaga na marama, ena yakavi ni siga nidai, na bibi ni nomu jigijigi ena yakavi ni siga nikua. Dua jigijigi au cakava. Niu raica lesu na 2000, caka kina na ku na 2000. Qai caka kina dua na intake ni mataivalu, e caka na mai talai na bua. Au se form 6 tu na Vasisumoni College mai Navua. Au mani dro mai koronivuli, au vinakata meu sa mai curu ki na mataivalu ni noda vanua. Ka kece au mai ciciva, mai lako curuma, na drill kece, na ka kece. Noqu ka ni vuli au sa kila tu ga, au sa na curu ki na mataivalu ena yakavi ni siga nidai. Au sa yaco yani meu sa lai interview. Sa oti mai na ka kece, au kaya ni a tauri keitou tiko Jope Tuikabe ena yakavi ni siga nidai. Au sa raica na ka kece ni tiki kece vei au. Na gauna sara au lai interview kina, ratou dabe tu e tolu na turaga ni valu. Eratou qai kaya mai, cauravou, iko se vuli tiko se sega? Au qai sega ni dai, au sega ni lasu. Baleta ni sususu mai vale, sususu mai na koro. Au sa qai kaya vei iratou, io, au se form 6 tiko na Vasisumoni College mai Navua. Eratou qai kaya vei au, cauravou, levu tu na gone taro sotia. Lesu tale, vakacava na vinaka mo vuli. Dua tale gone taro sotia qai lako mai. Noqu siro tu mai talai na bua. Sa viritaka sara na vatu noqu via lewena ena yakavi ni siga nidai na sotia ni noda vanua. Au sega tu ni kila, ena 2005, caka kina e dua na kaci ena valenilotu na State Theatre mai na ikatolu. Qai kaci tu na qase levu ni soqosoqo lotu oqo. E otioti ni nona kaci qai kaya o koya, ke ko tiko nikua iko dua na cauravou, sa biliraki tu beka, cati tu beka, ko sa kaya beka sega na kemu yaga, iko via lewena e dua na mataivalu, lako wavoki na yasana e 14 ni noda vanua, me kauta na itukutuku vinaka i Jisu. Tatau vinaka mai nomudou vale, qai lako i noqu vale, Lot 62, Malawai Housing, mai Nadi. Turaga kei na marama, au a nanuma na 2000 meu curu ina mataivalu ni noda vanua. Au sega ni kila ni mataivalu ni Kalou e waraki au tu na 2005. Au mai cakava kina e dua na jigijigi ena yakavi ni siga nikua. Jigijigi e tekivu kina na miseni ni soqosoqo lotu oqo, le ono na cauravou. A vinakata na qase levu le 12. Qai le ono na cauravou, keitou qai biuta neitou matanitu, neitou dui vale. Keitou qai lako yani Lot 62, Malawai Housing mai Nadi. Tekivu na miseni 2005. Na jigijigi ya ena yakavi ni siga nikua au qai sarava kina na ka e cakava na Kalou. Laveta na iVola Tabu vei keitou na qase levu. Dua na gauna e veivakatavulici kina vei keitou mai na Living Hope Church mai Nadi. Ena gauna ya ena yakavi ni siga nikua qai tukuna o koya, dou rai sara mai vakavinaka na kemudou, na nomudou vale, na watimudou, nomudou future e tiko ga i ke. Ni dou sa dinata ga na vosa ni Kalou. Na vosa ni Kalou oqo na veivakarautaki nomudou bula. Au mai duri tu nikua, au mai vakadinadina bula ena yakavi ni siga nidai. A sega ni tu noqu vakanananu ni na vuka i tawaca. Au lako i Niusiladi, na vula tolu i Niusiladi, lesu mai, sega ni sauma kina e dua meca. Au lako i Australia vakarua. Au lako i Samoa. Au lako i Vanuatu ena yakavi ni siga nidai. Au sa bau vuka i Isireli, lesu mai Isireli, sega ni dua ka au sauma kina vakailavo. Ka ga e rawa ni cakava na Kalou ena yakavi ni siga nidai. Au sa mai vakamatavuvale, sa mai dua na watiqu vinaka, mai tolu na luvequ ena yakavi ni siga nidai. Ka ga e rawa ni cakava na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Baleta na jigijigi au cakava, niu a jigitaki Jisu me noqu Turaga, me noqu iVakabula, e mai vakaio ki na nona kaci meu tiki tu ni kena kau na vosa ni Kalou ena yakavi ni siga nidai. E mai vakavuna tu noqu duri nikua ena yakavi ni siga nidai. Mo mai kaya ga nikua na bibi ni nomu jigijigi, cauravou vakarogo tiko nikua. De dua e dua na cauravou e vakarogo tu nikua. Sa beci beka, vesuki tu na kana marijuana, vesuki tu na lasa vakavuravura. Eratou talotaki iko beka na tamata i ke. Au via kaya vei iko, tovolea mada na kaulotu, tovolea mada na mission ena yakavi ni siga nidai. Tovolea mada vakauta na vosa ni Kalou. Iko na sarava, iko na raica ni ka ni Kalou mai na cakacaka vei iko ena yakavi ni siga nikua. Rairai beci beka, rairai dou vakalialiai tu beka. Ia au via kaya vei iko, duri tu nikua, vakadinadina bula na vinaka ni ko jigitaka vakauta na vosa ni Kalou. Baleta iVola Tabu e kaya, sega tale ni dua na ka e lagilagi, e lagilagi na yava e kauta tu na vosa ni Kalou ena yakavi ni siga nikua. Au mai vakamatavuvale, au sa mai tiko e dua na vale, au sa